Bantuin. Bantuin Kang Pur, itunya dibukain dulu stangnya. Jangan lupa, ntar anak bini lo suruh di kagak lo gulain. Astagfirullahaladzim ya Allah. Makanya kalau punya mata dipakai. Oh seperti itu. Maaf mak, permisi. Yuk mari. Coy, aku mau jalan nih. Ya udah. Kopi satu, Pok. Pahit apa manis? Saya lagi manis dong. Pur, bener HP-nya Ani hilang. Udah ketemu. Temu di mana? Ani nelpon. Halo Mas Pur. Halo Ani. Mas Pur lagi sibuk gak? Ya enggak dong. Buat kamu gue nggak pernah sibuk. Kalau gitu bisa kesini dong. Ke rumah. Sekarang. Ih, masa besok? Siap. Gue kesana sekarang. Iya. Pok, kopinya nggak jadi. Enak aja lu. Udah gue bikin nih. Ya udah gak usah diseduh dulu. Ya tapi kan gula sama kopinya udah masuk gelas, Purno. Ya udah balikin lagi aja ke tempatnya. Ya kagak bisa lah, gula sama kopinya udah nyampur. Balikin gimana? Ya tinggal dipisahin aja dulu, Pok. Ya udah, nih, lu yang misahin kopi sama gulanya. Kalau gitu nggak usah seduh dulu deh, Pok. Ntar saya kesini lagi. Awas lu ya, kalau kagak balik lagi. Purno. Purno, Mak. Kang Tisna mau kemana? Mau ke rumah Babe. Mau apa? Masya Allah. Aduh. Kang. Kang Tisna nggak apa-apa. Saya apa-apa, Kang. Bisa meren kalau naik motor teh hati-hati. Makanya kalau lagi nyetir jangan ngobrol. Terus kenapa tuh? Tadi Kang Amin ngajakin saya ngobrol. Ih, siapa yang ngajak ngobrol? Saya mah cuma nyapa. Ya udah atuh Kang, tolongin saya Kang. Oh, iya Kang. Kaki saya Kang, motornya. Aduh, saya bingung. Jadi yang mana yang mau saya tolong ini teh? Kang, angkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tulis apaan? Ini Bang, bahan-bahan kue pesenan yang harus dibeli. Lagi ada pesenan? Iya. Bagus dah kalau lagi banyak pesenan. Abang hari ini lagi apes. Sampai jam segini belum dapat penumpang. Oh seperti itu. Makanya daripada ngojek kagak dapet duit, mendingan bantuin bini lo nih jualan kue. Ada emak. Iya Bang, tadi lagi banyak pesenan. Nanti abang bantuin ya buat beli bahan-bahannya. Ya abang sih mau aja. Bukannya mau-mau aja, tapi kudu harus mau. Mau ngapain lu? Mau ke rumah Teh Ani. Oh, Aninya ada tuh di rumah. Iya, saya juga tahu. Tahu dari mana lu? Kan Teh Ani tadi yang nyuruh saya ke sini. Kalau lo udah mantep, jangan tunda-tunda dah buat jualan bubur kacang hijau. Iya, Be. Hari ini lo temuin dah si Sumardi, tukang kayu. Yang biasa gue suruh-suruh. Iya, Be. Lo tanyain dah, bisa kagak dia bikin gerobak? Sama lo tanya juga dah, berapa harganya? Kalau harganya mahal gimana, Be? Berapa mahalnya, Sedin? Gue bayar. Ngerti kagak lu? Ngerti, Be. Tapi kalau mahal banget gimana? Lalu tawar. Kalau nggak bisa ditawar? Lu nanya mulu. Udah jalan sono. Gua udah hafal banget dah kalau lu udah nyengir gitu. Lu butuh duit kan? Itu dia, Be. Tadinya Ndin nggak mau ngerepotin Babe. Tapi kayaknya Babe pengen banget bantuin Ndin. Ya terpaksa Ndin terima. Iya. Nih duitnya. Tapi lu bayarnya ntar aja. Kalau gerobaknya udah jadi. Kalau soal itu Ndin ngerti, Be. Paham lu hitung duit mah. Ani. Heh. Mau ngapain lu? Saya disuruh Ani kesini, Nyak. Iya, Nyak. Aku mau minta tolong Mas Pur buat anterin Amin. Yang pergi bukan kamu. Bukan. Punten Teh Ani. Ayo Kang Pur. Bantuin. Bantuin Kang Pur, itunya dibukain dulu stangnya. Jangan lupa, ntar anak bini lo suruh dimari aja. Itu dia, Be. Itu dia kenapa? Itu dia. Disuruh kesini mau ngapain? Lah elah si Tajudin pakai nanya ya. Lah kalau anak bini lo dimari kan bisa ngerasain di rumah yang enakan, makan yang enakan. Yang paling penting bisa ngurusin gua. Iya, Be. Kenapa, Be? Pakai nanya lagi lu. Udah tahu gue megang perut sambil ngeringis. Oh. Maaf, Be. Ndin cuma lihat meringisnya doang, nggak ngelihat Babe megang perut. Cie, cie. Tumben Mbak Rika nggak jalan berduaan sama Kang Amin. Lagi enggak, Kakak. Mbak Rika mau beli ayam nggak nih? Rika nggak bisa ngurusinnya, Kakak. Lagian juga Rika nggak ada tempatnya. Ini bukan untuk diurusin, tapi untuk dipotong. Tapi Rika juga nggak bisa potongnya, Kakak. Ya suruh orang aja untuk motongnya ke Mbak Rika. Kakak Cimot, Rika juga nggak tega liatnya. Kalau Mbak Rika nggak tega, tutup mata Mbak Rika seperti ini nih. Kalau Rika tutup mata, nanti ayamnya malah diambil, Kakak. Jadi mau beli nggak nih? Enggak, Kakak. Rika nggak ada tempatnya. Rika juga nggak bisa ngurusinnya. Maaf kakak. Nih cium, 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 cium.